prosím. No poď, Buka. Poď dole brehom, hore brehom. Zapadla mi fajda snehom. Trénujeme na Tatry. Hop, hop, hop. Dole kopčekom. Dole kopčekom. Tak poď hore ležeť. A ty to vieš aj hore. A počkaj, no. Šikovný hore ležeť. No poď. Posledné kroky z poslednej únavy dneska. No, Habuška. Jak sa už zmotá. Poď, Zajko, poď. Tak, šikovné dievčatko. Taký kopčičko zvládla. No, pošleme babke. Vidí, jak trápime vnúčku. Poď, malá, poď, ešte. Už nie. Šikovné dievčatko. Wiesz, tato gdzie? Ahoj, tato. Ahoj.